لله تعالى، أفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، frères et sœurs en islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Azordi, inshallah, se nou dernie sesion, se nou 10em sesion. E nou 10em sesion, li diviz an de. Premie, nou pou koz kelke bann pwin, kelke bann masala ki aplik a bann madam ki zot dan leta de hayd, vedir zot pe gagn zot peryod. Sa enn. Kanta deziem parti ki avek nou pou azordi, se ziyarat Madina, se vizit a Madina. Nou pran nou premie parti. Enn madam dan so leta de hayd. Mwa madam, mwa tifi, mo'nn al fer Umra. Ki li swa dan Ramadan ou andeor Ramadan, mwa madam, mwa tifi, mo'nn al fer Hajj. Arive, mo gagn mo hayd, mo peryod. Sa ser la, sa fi la, ki li sipoze fer? Ki bann aksion ki li fer e ki bann aksion ki li pa fer? Premie, eski enn madam gagn drwa pran bann pilil, bann konprime, bann medikaman pou li pa gagn so peryod? Kouma nou konn tre bien, frer e ser an islam, Hajj, li koumanse le 8, li termine le 12 ou le 13. Pou ki enn ser li akonplir sa bann rit de Hajj la, pou ki li pa gagn so hayd, eski li gagn drwa pran bann pilil, bann medikaman, pou ki li pa gagn so hayd, li gagn fer so Hajj korekteman, li akonplir tou so bann rit de Hajj? Eski li gagn drwa pran? Zot inn konpran lakestion? Gagn drwa, pa gagn drwa? Larepons, frer e ser an islam, enn ser, li gagn drwa pran bann pilil, bann medikaman pou sa anpes li gagn so hayd pandan ki li pe al fer Hajj. Pandan ki li dan le zour de Hajj, li gagn drwa pran bann pilil pou sa anpes li gagn so hayd, me a kondision ki li ena lavi enn medsin. Li'nn al kot enn medsin, li'nn explik li tou detay, li'nn fer medsin la kone ki li pena okenn maladi dan so lekor, inn teste tou so bann manb lekor, inn fer tou bann tes avek li, oke. Medsin la inn dir li, oke, ou kapav pran. De la, sa ser la, li gagn drwa pran sa pilil la pou anpes li gagn so hayd. Me selman, si se enn ser, li ena enn maladi ki Allah finn donn li, e li kone si arive li pou al pran sa medikaman la pou anpes li gagn so hayd, sa pou al deteryore so lasante. Li'nn al get enn, li'nn al get de, li'nn al get plizier dokter. Tou inn dir li mem zafer. Sa malad ki to ena la, groser ki to ete, to pa pou kapav pran sa medikaman la, parski li pou ena enn lefe negatif lor to lasante, sa pa pou twa ditou. Dan sa ka la, frer e ser an islam, li pa permisib pou sa ser la, li pran sa pilil la, sa medikaman la, pou ki li anpes li gagn so hayd. Sa premie. Deziem pwin ki avek nou, ki enn madam bizin fer si li gagn so hayd avan ki li rant dan leta ihram? Mwa madam, mo pe al fer Umra, mo pe al fer Hajj. Moris mem, madam la inn fini gagn so hayd avan li sorti. Get bien pwin la ki avek nou. Ki enn madam bizin fer si li gagn so hayd avan ki li rant dan leta ihram? Vedir li pa ankor pas lor miqat, li pa ankor dir labbayk Allahumma umratan, ni li pa ankor dir labbayk Allahumma hajjan, avan li rant dan leta ihram. Moris, sipa li ankor dan avion, li pe ale oubien li aeropor, arive sa ser la inn gagn so hayd e li pe al fer hajj, li pe al fer umra, e li pou rant dan miqat dan avion mem. Ki li fer dan sa leta la? Zot konpran kestion la? Avan enn ser rant dan leta ihram, li gagn so hayd, ki li fer? Swive. Sa pa anpes li pou rant dan leta ihram. Mem li gagn so hayd, kouma nou finn aprann ki avan rant dan leta ihram, li sunna nou pran enn bin. Li sunna nou pran enn bin. Mwa, ladam lafi ki'nn gagn so peryod, ki li bizin fer? Li pran so bin normal. Li pran so bin normal, answit li rant dan leta ihram. Kler? Li pran so bin, answit ki li fer? Li rant dan leta ihram. Bout par bout nou pe ale la. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li dir, "الحائض والنفساء إذا أتتا على الوقت تغتسلان وتحرمان وتقضيان المناسك كلها غير الطواف بالبيت." Enn haid, enn madam ki dan leta de haid, e enn nufasa, kan zot ariv kot miqat, zot pe al fer hajj, zot ariv kot miqat, zot begne. Li sunna ki begne avan rant dan leta ihram. Zot pran sa bin la. Answit, zot fer tou bann rit exsepte tawaf a Kaaba. Zot fer tou. Li pou vini la. Zot fer tou exsepte zot pa fer tawaf. Frer e ser an Islam, nou kit hajj e umra pou enn moman. Moris, Moris, bann ser ki pe gagn zot haid, ki ibada tonbe lor zot la? Reponn. Namaz. Vedir dan umra, dan hajj osi, sa akonpagn zot. Laba si li tonbe. Vedir le 8, le 9, ninport ki zour dan hajj, enn madam pe gagn so haid, ena namaz pou li sa zour la? Si le 8 li gagne, si le 8 avan Zohar li gagne, ena namaz Zohar? Ena Asar, ena Magrib? Non. Si dan Arafat sa ser la inn gagne avan fer Zohar, Asar, ena sa de namaz la lor li la? Si le 10, le 10, namaz Fajar. Avan Fajar, ser la gagn so haid. Ena namaz Fajar lor li la? Namaz tonbe. Premie, sa enn reper. Premie kiksoz ki enn ser li pa fer dan leta ihram, kan li gagn so haid, parey kouma nou kone Moris, se li pa fer namaz, osi bien dan hajj, tou namaz tonbe lor li. Sa enn. Difisil. Namaz. Swive. Lot. Li rant dan leta ihram, li pronons talbiya. A larive a Makka, li pa fer tawaf, me li res dan leta ihram. Sa ser la, li'nn gagn so peryod kan la? Avan li rant dan leta ihram. Li pe ale dan avion, arive li'nn gagn so peryod, pa ankor pas miqat, li pa ankor rant dan leta ihram. Ki li fer? Li res normal. Kouma pas lor miqat, ki li fer? Li dir, "Labbayk Allahumma umratan." Li kontign ale. Kouma desann Makka, li pe al fer tawaf kwa la? Tawaful Qudum. Tawaful Qudum, premie tawaf ki li fer dan Umrah. Dan Umrah. Mo pe al fer Hajj Tamattu. Oke? Mo'nn fini rant dan leta ihram, dan avion mem. Kouma ariv Makka, mwa ladam lafi, ki mo fer? Pena namaz lor mwa, pena tawaf lor mwa. Mo res dan leta ihram. Mo kontign res dan leta ihram. De kiksoz ki mo pa fer. Mo pa al fer tawaful qudum pou sa Umrah la, ni mo fer namaz. Pena tawaful koudoum, pena namaz lor sa ser la. Leres ena, pena? Leres tou ena la. Kan so hayd termine, li begne, kot sa li begne depi so lotel, li al fer tawaful koudoum, li fer sa'i Safa Marwa, li tay so seve e li sorti depi leta ihram. Mo'nn rant, mwa ladam lafi, mo'nn rant Makka 10 zour avan Hajj, 10 zour avan le 8 Zulhijja. Fer koumadir 1 Zulhijja mo'nn rant Makka. Mo pe al fer Hajj tamattu. Li koumans par Umra. Kan mo'nn ariv Makka, mo dan leta de hayd. Ki mo fer? Mo pa al fer Umra, mo pa fer sa tawaful koudoum la, mo pa fer namaz. Le 1 Zulhijja, mo dan leta de hayd. Ki mo pa fer? Reponn. Tawaf, tawaful koudoum e namaz. 2 Zulhijja, parey, mo dan leta de hayd. Ki mo fer? Reponn. Mo kontign res dan leta ihram, sa de la kontign tonbe la. Mo pa al fer Umra la, mo pa fer tawaful koudoum, mo pa fer namaz. Le 3 si parey. Mo ankor dan leta de hayd, ki arive? Parey. Le 4 parey. Le 5, le 6. Sipoze kouma ariv le 6, ser la, so hayd arete, li vinn prop. Ki li fer? Deswit li al, li pran enn bin, depi so lotel mem, li deza dan leta ihram la. Li al fer so tawaful koudoum, li rantre, li fer so set tour de rakat, parey, li bwar so delo Zamzam, li al fer so Safa Marwa, e kan fini, li tay enn pous so seve, li sorti dan leta ihram. Li sorti dan leta ihram. Bien konpran ziska ler la? Bout par bout nou pe amenn li. Nou kontigne. Ki enn madam bizin fer si li gagn so hayd apre ki li rant dan leta ihram? Premie la ti avan rant dan leta ihram. Avan rant dan leta ihram, li'nn pran enn bin, wi non? Li'nn pran so bin, li'nn pronons talbiya, li'nn dir labbayk Allahumma umratan, li'nn fini dir, li pa'nn dir, li'nn rant dan leta ihram. Sa avan, me apre, ki li fer? Li'nn fini rant dan leta ihram, se de la ki li'nn gagn so hayd. Ki li bizin fer? Reponn, servi lintelizans, nou fini konpran. Hein? Parey, sa de kiksoz la tonbe la. Sa de kiksoz la tonbe. Ki sa de kiksoz la? Namaz avek so tawaful koudoum. Dan sa Umra la, sa premie tawaf ki li pe al fer la, li tonbe avek so namaz. Mem zafer. Ou trouve, alarive a Makka, li pa fer tawaf, me li res dan leta ihram. Li oblize res dan leta ihram. Se kwa? Bann kiksoz ki ti halal lor li, li vinn haram. Sa nou'nn fini site. Deziem, kan so hayd termine mintnan, ki li fer? Parey, li pran enn bin, ki li fer? Li dan leta ihram la. Li pran enn bin, li pirifie li, li rant dan haram, li fer so tawaf set tour de rakat, li bwar so delo Zamzam, answit li al fer so Safa Marwa sa'i, li sorti, li tay so seve long enn pous. Fasil, difisil? Konplike? Sinp. Trouve la, li begne, depi so lotel, li al fer tawaf, li fer sa'i Safa Marwa, li tay so seve, e li sorti depi leta ihram. Lot. Ki enn madam bizin fer si li gagn so hayd, apre ki li'nn rant dan leta ihram, li pa vinn prop ziska le 8 Zulhijja? Fer koumadir le 1 Zulhijja. Swiv bien la. Li fasil mem li. Li bien fasil. Zis bizin swiv atantivman. Le 1 Zulhijja, mwa ek mo organizater, mo'nn rant dan Makka. Mo dan leta ihram, pa dan leta ihram la? Reponn. Mo fini rant dan leta ihram kot sa, dan avion. Mo'nn ariv Makka. Le premie ser la dan leta, tou bann dimoun inn fini al fer Umra. Tou bann ser ki avek mwa inn al fer, parski zot, zot pa'nn gagn zot hayd dan sa moman la. Kapav zot pou gagn li apre. Mwa ariv mwa enn moman, kot kouma mo'nn rantre le premie, mo al rant dan leta hayd. Kapav arive, pa arive? Ki li fer la? 1 Zulhijja, li'nn rant dan leta hayd. Ki arive? Eski li res dan leta ihram? Wi. De kiksoz ki li pa fer? Namaz. Me si le 2, li kontign gagn so hayd, ki arive? Si le 1, le 2, le 3, le 4, le 5, le 6, le 7, li kontign gagn so hayd, li ale mem. Ki arive la? Hein? Li ankor dan leta ihram, wi ou non? Oubien li'nn sorti? Li ankor dan leta ihram. Mem 10 zour li dan leta hayd, li res dan leta ihram, li pa reste la? Li reste la. Pran le 1 a le 7, ser la, li dan leta de hayd, Allah finn dekret sa koumsa, li pa fer sa Umra la, li pa fer sa Tawaful Qudum la, li pa fer namaz, enn sel kout le 8, ki li fer? Labbayk Allahumma hajjan, kot li ale? Li al Mina. Li al Mina. Sa Tawaful Qudum la ki arive, tonbe. Li tonbe. Li res dan leta ihram. Ninport konbien zour li avan Hajj, le 8 Zulhijja. Fer koumadir li rant 15 zour. Enn exanp, sa, 15 zour avan le 8 Zulhijja. Li res dan leta hayd, li vini, ki arive? Li kontign res dan leta ihram. Li pa fer Tawaful Qudum. Le 8 Zulhijja, li fer lintansion Hajj. Labbayk Allahumma hajjan. Pou Umra, ki nou dir? Labbayk Allahumma umratan. Tre bien. Katriem, li fer tou bann rit ki enn haji fer. Li fer tou bann rit. Eski li al Mina? Wi. Dan Mina, li fer namaz? Pena namaz pou li. Me ena zikrullah pou li, ena dua, ena istigfar, ena, pena? Ena talbiya, ena. Ena. Me namaz, kan leres bann ser pe fer namaz, li fer namaz, li? Kan li pa fer sa namaz la, li gagn pese, li gagn rekonpans? Li gagn rekonpans. Eski li gagn drwa lir Koran dan leta hayd? Li gagn drwa lir Koran ki ena tradiksion, angle, franse. Me enn mushaf mem, enn Koran ki pena tradiksion arab, arab, sannla li pa gagn drwa. Me enn ki ena tradiksion, gagn drwa, pa gagn drwa? Li gagn drwa trape, me enn mushaf, seki nou ena la, sa li pa gagn drwa trape dan leta de hayd. Alor, li al Mina. Li dan leta de hayd. Koumansman, Tawaful Qudum inn tonbe lor li. Li al Mina le 8. Le landime, kan li al Arafat, ki li fer? Li al Arafat. Li kontign fer tou parey li. Answit, kan al Arafat, ena namaz Zohar, Asar laba. Nou zwenn, nou diminie. Eski ena sa namaz la pou li? Pena. Ki kiksoz anpes li la? Li dan leta hayd. Li dan leta de hayd. Al Muzdalifa le 9, so Maghrib, Esha, mo bizin fer Muzdalifa. Li ankor dan leta hayd, ki li fer? Li pa fer sa namaz la, me ena Muzdalifa lor li, wi ou non? Ena Muzdalifa. Le landime, 10em Zulhijja, ena kourbani lor li? Ena. Ena, pena? Bizin bat gro jamarat avek set ti ros. Li bizin fer, li pa fer? Li fer. Bizin fer, bizin fer? Li fer. Bizin tay seve, wi ou non? Taye. Me tawaful ifada, li fer? Tawaf, seki apel tawaf la, pena. Tawaful qudum avek tawaful ifada, pena la. Pena. Nou pe koz Hajj la. Gete. Li fer tou rit ki bann haji fer, exsepte namaz e tawaful ifada. Kan so hayd termine, li begne, li fer enn sel tawaf e enn sel sa'i e li gagn sawab pou so umra e so hajj. Kouma li pou vini la? A note ki Aisha radiyallahu anha, so ka ti parey. So ka ti parey. Li ti dan leta de hayd, mem dan bann zour de hajj. Ok? Suive atantivman. Nou redir bien. Mwa, ladam, lafiy, mo pe vini dan avion, avan rant dan leta ihram ou apre ki mo'nn rant dan leta ihram, arive mo gagn mo hayd. Kapav, pa kapav? Kapav. Kouma desann Makka, Ena, mo pe al fer hajj tamattu. Li koumans par kwa, enn? Umra. Ki kiksoz ki mo pa fer la? Namaz e tawaful qudum. Si 3 zour, 4 zour avan 8 Zulhijja, ser la inn vinn prop, so hayd inn fini, ki li fer? Li begne, li al fer so tawaful qudum, li fer so de rakat, li fer so Safa Marwa, li tay so seve 1 pous, li sorti dan leta ihram. Me sa zour ki li'nn rant Makka la, ariv le 8 Zulhijja, li ankor dan leta de hayd. Pe al hajj si la, le 8 Zulhijja, li ankor dan leta de hayd. Ki li fer? Sa umra, tawaful qudum la, tini oubien tonbe? Li tonbe la. Ki li fer li? Li fer tou, li pa fer tou? Aster apartir le 8 la, ki tawaf ki li pa fer? Avan le 8, ki tawaf ki li pa fer? Qudum. Dan hajj, ki tawaf ki li pa fer la? Ifada. Tawaful ifada. Ki dat ki nou fer sa? Le 10 Zulhijja. Ziska ler pa. Ki enn madam bizin fer si li gagn so hayd apre tawaful qudum? Mo'nn ariv Makka, mo'nn rant dan leta ihram dan avion, mo'nn al, mwa ladam, mo'nn al fer umra. Umra pou mo hajj tamattu. Mo'nn fini fer tawaf. Tawaf se kwa? Se tou e de rakat. Sa se tawaf. Kan dir nou tawaf, se tou e de rakat. Ser la inn fini fer so se tou e de rakat. Alor, yer Maqamu Ibrahim, oubien ti ena boukou dimoun, inn fer li pe inport kot la Masjidul Haram, gagn drwa pa gagn drwa. Ale, li'nn fini fer li. Li al gagn so hayd. Kapav pa kapav? Be ena Safa Marwa la, ki li bizin fer? Hein? Li fer li. Li fer so Safa Marwa. Parski tawaf ki li bizin pa fer avek namaz. Safa Marwa pa vinn ladan. Answit, li sorti, li tay 1 pous, li sort dan leta ihram. Me si avan li al fer, si li pe rantre, li pe al fer tawaful qudum, li gagn so hayd, ki arive? Li pa fer li. Li pa fer. Kler? Swiv. Si enn madam bizin fer, ki enn madam bizin fer si li gagn so hayd apre tawaful qudum? Gete. Li fer sa'i, li fer, si li pa ankor fer, lapropte pa enn kondision pou fer sa'i. Vedir dan leta period, pa leta period, li pa enn kondision pou fer sa'i. Ok? Ibn Umar radiyallahu anhuma li dir, si li finn fer tawaf e answit li gagn so hayd, kan nou pe dir tawaf se kwa? Se tou e de rakat. Ser la inn fini fer se tou e de rakat. Answit li gagn so hayd, avan li fer sa'i ant Safa Marwa, li dir nou, ki li fer so sa'i ant Safa Marwa? Fer so Safa, so Marwa. Answit ki li fer? Li tay so seve, li sorti dan leta ihram. Sa kan? Kan apre tawaful qudum li gagn so hayd. Si avan tawaful qudum li gagn so hayd, tawaful qudum tonbe pou li. Ki enn madam bizin fer si li gagn so hayd 8em Zulhijja avan rant dan leta ihram? Le 8 Zulhijja, bizin al kot sa la? Mina. Ki nou prononse pou rant dan leta ihram pou hajj? Labbaik Allahumma hajjan. Inn ariv le 8 Zulhijja, avan ki sa ser la al pronons sa fraz la, li rant dan leta ihram, li gagn so hayd. Ki li fer? Avan rant dan leta ihram, li pa sunna pran bin? Nou pa'nn explike, alor li pran bin la. Kot sa dan? Dan lotel. Li pran so bin normal. Li begne, li rant dan leta ihram e li pronons talbiya. Labbaik Allahumma hajjan. Li fer tou rit exsepte swalat e tawaful ifada. Kan so hayd termine mintnan, li begne, li fer tawaful ifada, li sorti depi leta ihram. Sa nou'nn fini explike. Ki enn madam bizin fer si li gagn so hayd pandan le sink zour hajj, 8 a 13 Zulhijja? Ki li fer? La nou pe koz 8 9, 10, 11, 12, 13. Eski le 8 a le 13, ena tawaful koudoum la? Tawaful koudoum ki ena, kot li vini? Avan. Si li pa ti dan leta hayd, linn fer li. Si li ti dan leta hayd, ki arive? Li tonbe. Vedir le 8 a le 13, sa tawaf andan la, eski se tawaful koudoum sa? Ki tawaf sa? Si dan Hajj, le 8 a le 13, nou pe dir enn tawaf li pa fer, nou pe fer referans a ki tawaf? Ifada. Tawaf ifada. Swive. Li fer tou rit ki bann haji fer, exsepte namaz e tawaful ifada. Kan? Parey, 5 zour dan Hajj, ser la pe kontign gagn hayd pe ale mem. Li pa fer namaz ni dan Mina, ni dan Muzdalifa, ni dan Arafat, ni okenn plas. Tou namaz tonbe la. Tou namaz tonbe. E tawaful ifada, le 10, ki arive? Li fer? Li pa fer sa tawaf la. Li pa fer tawaf. Kan so hayd termine, ki li fer, frer ser an Islam? Parey, li begne, li fer so tawaful ifada, sorti depi leta ihram. Ki enn madam bizin fer si li gagn so hayd avan ki li kit Makka? Avan kit Makka, ki tawaf ena? Tawaful wada. Si avan kit Makka, avan fer tawaful wada, enn ser al gagn so hayd, kapav pa kapav? Ki li fer dan sa ka la? Tawaful wada, li tonbe. Lor bann haid, lor bann madam ki dan leta de hayd, tawaful wada, li tonbe. Prev mintnan. Si enn madam fini akonplir tou rit Hajj, a lexsepsion tawaful wada, li kit Makka san fer tawaful wada. Ibn Abbas, radiyallahu anhuma, dan Musnad Ahmad, enn hadith otantik, li dir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn permet bann madam ki dan zot hayd pou kit Makka avan ki zot fer tawaful wada. Li dir, si zot inn fini fer tawaful ifada, alor, tawaful wada. Mwa, madam, mo pa ankor fer mo tawaful wada. Kifer? Parski mo ankor dan leta de hayd. Inn ariv le 14, le 15, le 16 Zulhijja la. Inn ariv le 13, mo'nn fini fer Hajj, mo'nn vinn Makka. Answit, ser la al gagn so hayd le 14. Le 15, organizater bis pe al Madina. Ariv le 15, li ankor dan leta de hayd. Li kone sa pran 5, 6 zour la. Ki li fer? Ki ariv tawaful wada lor sa madam la? Li tonbe. Li tonbe. Ok? Nou redir bien, frer e ser an Islam, dan leta ihram, pou enn madam, kan li pe al fer Hajj, nou panse ki nou pe explike Hajj tamattu, kouma ariv Makka, li pa fer namaz, li pa fer tawaful koudoum. Hajj tamattu, li koumans avek enn umra. Dan sa umra la, sa premie tawaf ki mo pe al fer la, se enn koudoum. Li pa fer sa tawaf la. Kan so hayd inn fini ale, li vinn prop, answit li al fer sa tawaf la, li al fer sa umra. Me, zour ki linn ariv Makka, ziska le 8 Zulhijja, linn kontign res dan hayd, hayd mem. Li pa fer namaz, li pa fer tawaful koudoum, tawaful koudoum tonbe lor li, bliye. Kouma ariv le 8, li al Mina. Li pa fer namaz laba. Ariv le 9, li ankor dan hayd. Li al Arafat, li fer so dua tou, so zikrullah, so tasbih, li lir Koran, tradiksion angle, franse, me enn moushaf sa, li pa trape. Al Muzdalifa, le 9 so Magrib, Esha, li fer Muzdalifa, bizin al Muzdalifa. Ariv Muzdalifa, ena namaz Magrib, Esha laba, li fer? Pena namaz, me li bizin al Muzdalifa, wi ou non? Li al partou, li. Li al partou, li fer tou rit. Exsepte si avan Hajj, li pa fer tawaful qudoum, exsepte si dan Hajj, li pa fer tawaful ifada. Ok? Le 10 Dhul-Hijja. Kler, frer, ser an Islam? Lot pwin ki avek nou mintnan. Ziyarat, vizit Masjid An-Nabawi. Ziyarat, nou tradir li par vizit Masjid An-Nabawi. Nou'nn fini nou premie parti, mintnan nou lor deziem parti. Inshallah, li pa pou long e nou pou terminn lor la. Kifer li pa pou long? Parski par lord Allah, nou pe explik zot bann zafer ki ena, non pli ki pena. Kler? Vizit Masjid Nabawi, se enn bon aksion. Se enn bon aksion dan din sa. Fer kwa? Al vizit Masjid Nabawi. Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki li dir nou, napa fer enn sorti exsepte ver trwa masjid, exsepte ver trwa plas. Ki sa plas sa, ki sa masjid la sa? Masjidul Haram ki trouv dan Makka. Masjidul Aqsa ki trouv dan la Palestinn. Masjidul Nabawi ki trouv dan Madina. Dan Madina. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li dir dan Sahih al-Bukhari, "Salatun fi masjidi hadha," li dir enn salat dan mo masjid, li pe fer referans a Masjid An-Nabawi. Li dir nou, namaz dan mo masjid, dan Masjid Nabawi, "khayrun min alfi salatin," li meyer ki 1000 salat dan ninport ki masjid, "fima siwahu, illa al-Masjid al-Haram," exsepte Masjidul Haram ki trouv dan Makka. Namaz so rekonpans dan Masjidul Haram a Makka, komie ete? 100 000. Dan Masjid Nabawi, komie? Dan Masjid Nabawi, komie? 1000. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki namaz ki nou fer dan Masjidul Haram dan Makka, individielman 100 000, jamaat fwa 27. Koumsamem, dan Masjid Nabawi, enn namaz ki mo fer, li 1000 rekonpans. Si mo fer li an jamaat, li 27 fwa plis li, 27 000. Kler, frer, ser an Islam? Mo pe al Madina pou mo al benefisie osi dan masjid Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pou fer namaz laba pou mo gagn sa rekonpans la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, suivez maintenant. Li dir dan Sahih al-Bukhari, "Ma bayna bayti wa minbari," seki ena ant mo lakaz e mo minbar, fer koumadir, get sa. Sa se minbar isi la. Zot trouve minbar la? Get hadith la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, se lie, plas ki trouv ant mo lamezon e mo minbar, se enn zardin parmi bann zardin de Jannah. Rawdatun min riyadil Jannah. Sa se minbar, isi kapav la, lamezon Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ant minbar e lakaz Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, sa plas la li kare. Minbar, lamezon. Ant, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, sa se enn de bann zardin parmi bann zardin de Jannah. Sa pe montre nou valer de sa plas la, de sa lie la, de sa masjid la. Nou kapav dir, Masjid Nabawi, li kare. Li kare. Plas dan sa masjid la ki ena pli valer, se ki plas? Sa bout kare la. Parski hadith kler lor la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou ki sa se enn zardin parmi bann zardin de Jannah. Nou kontigne. Mintnan, get enn tipe foto, enn ti deskripsion, enn tipe kouma Masjid An-Nabawi li ete. Kan zot rant lor internet, lor YouTube, zot pou gagn pli boukou laba. Sa enn tipe alaryer masjid la. Anba zot pou trouve so moket kouler rouz. Kouler rouz. Sa se masjid la, so bann kolonn, se andan mem ki nou pou fer namaz. Get isi la, rak soulie. Me selman pa gard zot rak soulie, pa gard zot soulie dan rak, parski grander masjid la ete, zot mem zot kapav pa kone kot zot gard li. Ena mo ti sak lor mo ledo, mo amenn sa sak la avek mwa. Si mo pran enn sak hiking, mo rant laba, bannla pou anpes mwa rantre. Alor, enn ti sak, bannla pou les nou rant. Enn sak dan lame, enn ti sak ledo, sa bannla kapav permet nou. Me enn gro sak, va dir, pe al grinp montagn, sannla li pa pou les nou rantre, li pou dir nou non, ale. Kler? Sa se enn mimbar andan. Sa bout la inportan. Isi moket la ki kouler? Enn ver. Partou kan nou marse dan masjid la, nou pou trouv moket la kouler grena. Kouler grena, kouler rouz partou. Sof enn de plas kan li avanse, nou pou trouve ena bann marb blan anba. Me selman bann moket alinteryer de Masjid An-Nabawi, ki kouler li ete? Kouler grena, kouler rouz, kouler grena. Rawda, sa plas ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir nou, se enn zardin parmi bann zardin de Jannah, so moket kouler ver. Kouma mo pou kone mo dan Rawda? Anba moket la bizin kouler ver. Si mo get sa, ena enn bann dekorasion, bann lalimier, bann tou laba. Si mo ariv pre avek sa, right? Mo dir dimoun koumsa, nou pa dir nou, mo dir dimoun. Mo dir, mo'nn resi rant dan Rawda, alhamdulillah. Kan dimann mwa, be moket anba kot to lipie ki kouler ti ete? Be ti kouler grena. Vedir li pa'nn rant dan Rawda. Li'nn ariv pre Rawda, me selman li pa'nn rant dan Rawda. Kouma mo pou kone mo'nn rant dan Rawda? Moket la anba vinn kouler ver. Rawda so moket, sa bout kare la, li pa gran sa, li peti. Sa bout kare Rawda la, so moket ay la, li kouler ver. Ki ena Rawda isi la, non? So moket kouler ver. Leres tou bann plas, si mo pe marse dan Masjid Nabawi, mo lor moket rouz, mo lor moket rouz. Eski mo dan Rawda? Non. Si mo pe marse, mo'nn al laba, mo'nn ariv lor moket ver, vedir mo dan Rawda. Me si mo pe marse, mo ale, mo trouv koltan anba, ki arive? Nou'nn sort andeor masjid. Sa nou'nn sorti andeor masjid. Alor, frer e ser an Islam, sa nou'nn konn verti de sa plas la. Me selman, pena okenn hadith. Eski ena hadith ki fer nou kone ki sa plas la enn de bann zardin de Jannah? Ena, pena? Ena hadith. Hadith kler. Me pena okenn hadith ki dir nou oblize al fer de rakat namaz laba. Pena. Pena okenn hadith ki dir nou mo oblize al fer de rakat namaz laba. Ena Rawda devan mwa, avek premie saf devan Rawda. Enn plas lib dan Rawda, enn plas lib dan premie saf. Dan lakel mo fer namaz? Dan lakel ki gagn pli bel rekonpans? Dan premie saf. Kifer? Hadith kler lor la. Dan Rawda ena hadith kler? Wi, ena hadith kler ki sa plas la, sa lie la, enn de bann zardin de Jannah. Sa oke. Me oblize al fer de rakat namaz laba. Tou bann namaz jamaat, mo oblize al fer laba. Mo oblize rantre al fer de rakat. Si nou rant laba, nou gagn fer de rakat. Oke, pa oke? Oke. Me oblize al laba. Sannla la, lerla li vinn enn bid'a. Kan nou ena krwayans oblize al laba mem, sa fos. Wi, si nou ale, nou gagn rantre, nou gagn plas la, nou fer de rakat namaz, oke, alhamdulillah, nou gagn lide enn tipe kouma sa plas la ete, nou temwagn plas la, bien. Me selman, ena dimoun, kouma nou dir, li dir ou li'nn resi fer namaz dan Rawda, dan Hajj. Kouma Hajj fini, kan tourn al Madina la, li'nn resi fer namaz laba. Nou kone kantite kout li'nn manze pou li rant laba. Sa plas la res plin, li'nn bizin mars lor dimoun, vanse, pouse. Li'nn fer tou sa pese la, la, bles dimoun, aport dite dimoun, pou li al fer de rakat namaz. Ofet, pena hadith ki fer nou kone bizin al fer de rakat namaz laba. Si mo'nn al laba, li lib enn zour, mo'nn fer de rakat, oke. Me oblize al laba, sa pena okenn hadith lor la. Frer e ser an Islam, ena defwa, kan nou pe al Madina, momem laba, kan mo ti pe fer letid, ena frer dir mwa, kan to al fer ziyarat Nabi Karim, fer li salam pou sa gounegar la. Li pe dir mwa, kan mo al fer salam Rasoul sallallahu alayhi wa sallam laba, fer salam pou sa gounegar la. Kot enn mizilman bizin ete pou li anvway salam lor Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Ousa? Kot sa mo bizin ete? Reponn. Sir? Kan nou pe dir partou, bizin ena prev la. Swa depi Koran, swa depi hadith. Eski ena prev? Zot inn dir, partou nou kapav ete, nou anvway daroud, nou anvway salam lor Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Zot inn dir sa la. Eski ena prev lor la? Swiv. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan Abu Daoud, li dir, "ولا تجعلوا قبري عيدا." Pa fer mo kabr vinn enn Eid, vedir enn plas ki zot vizite souvan e dan enn fason spesifik. Answit, li dir, "وصلوا علي." Anvway salat, anvway zot salitasion lor mwa, "فإن صلاتكم تبلغني حيثما كنتم." Kar sertennman zot salitasion, zot salam, li ariv a mwa, ninport kot sa zot ete. Nou roule dan loto, nou pe ale dan avion oubien lor bato, nou anvway salam lor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Eski li gagn li ou non? Nou dan masjid, nou andeor masjid, nou lakaz, nou pe kwi manze, nou pe balie lakaz, nou pe travay, nou anvway daroud, nou anvway salam. Sa ariv a li par lapermision Allah, wi ou non? Alor, si mo gagn krwayans, bizin al laba mem kot so kabar mo fer sa, eski li bon? Be, li pa bon. Li pa bon. Parski li pe dir nou, li, ninport kot sa zot ete, anvway salam lor mwa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, tann ki li dir dan Nasai, "إن لله ملائكة." Sertennman, Allah ena bann anz, sayyahin, ki promene lor later, في الأرض, lor later, "يبلغوني من أمتي السلام." Zot aport mwa salam de mo ummat. Kouma salam li ariv a Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Hadith ki otantik, ki trouv dan An-Nasai, li dir ki sertennman li Allah, li ena bann anz, bann malaika, ki zot promene lor later Allah. Se par lord Allah, sa bann anz la, zot aport salam a Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kouma bann la aport salam a Leprofet, sa zis Allah kone. Nou, nou zis anvway daroud, nou anvway salam lor Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pe inport kot sa nou ete dan sa dunya la, sa pou ariv a li par lapermision Allah. Kouma? Zis Allah kone. Kouma fer ziyarat a Madina? Mo'nn ariv Madina. Kouma mo bizin fer ziyarat dan Madina? Pa mars pie ni? Hein? Ena dimoun dir, li kapav pa dir, me ena dimoun nou trouve li pe mars pie ni dan Madina. Bann ki al fer Hajj, ou bann finn al fer Hajj, Umrah, zot inn trouve. Kifer? Parski enn later sakre sa. Li mars pie ni laba, li pe santi li, li pe onor li. Ki kiksoz ki nou bizin pa fer dan Haram? Bann pie ki pous par li, nou pa aras li, apre? Pa lager, pa touy bann zanimo, exsepte bann ki nwizib. Sa se hadith, samem tou. Me to anvi mars pie ni, sannla la kifer sannla la? Ki koumsa enn dimoun pe respe Madina, be twalet, si to napa twalet, ki to fer? Al andeor Madina. Li pou al andeor Madina, li fer so twalet dan Madina, be li pe polie Madina, be. Apel sa bann dimoun ki'nn konpran din par zot lespri. Zot pe krwar kan zot pe mars pie ni dan Madina, apel zot pe onor later Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Si anvi valoriz sa later la, pa sa plas la, pa fer bann kiksoz ki ki bizin pa fer laba. Se koumsa ki nou donn li so valer. Pa par mos, pier ni enn aksion ki pena so plas dan din. Nou fer swala dan Masjid Nabawi. Ki rekonpans enn namaz dan Masjid Nabawi? 1000. Mo'nn al dan Madina pou fer namaz dan lotel, ouswa mo'nn al dan Madina pou profit avek sa bann rekonpans la? Pou ki zafer? Alor, ki nou bizin fer? Pran pasians, etablir tou nou bann namaz dan masjid. Profite fer bann sounnat, fer bann nafil. Apre sak namaz, sirtou kan nou dan Umra, sirtou kan nou dan Hajj, apre sak namaz obligatwar, ena bann namaz janaza ki fer laba, ki nou pa bizin profite ladan. Profit le maximum, bann sounnat, bann nafil. Mo gagn fer inpe qiyam, mo ale, mo fer. Ena namaz janaza, partisipe, fer namaz. Fer namaz obligatwar. Profit le maximum avek bann rekonpans ki ena dan sa masjid la. Lot, nou fer salam o Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Meyer fason pou fer salam le Profet sallallahu alayhi wa sallam, nou redir bien, pou anvway salam le Profet sallallahu alayhi wa sallam, mo pa oblize al laba. Ninport kot sa mo ete, mo anvway salam lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa pou ariv a li par lord Allah. Kouma Allah ena bann anz promene lor later, bannla pou aport salam la pou li. Allah. Me kan nou al laba, kot kabar le Profet sallallahu alayhi wa sallam, laba osi nou gagn drwa al fer salam. Laba osi nou gagn drwa ale nou fer salam. Nou pou trouve ki ena trwa kabar. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, akote Abu Bakr, akote Omar. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Abu Bakr e Omar. Touletrwa ansam sa, pena pou mor, sipa komie met sa, nek bouze. Nek bouze. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Abu Bakr e Omar. Nek bouze enn tigit. Enn ti bout sa. Ki nou fer? Meyer fason anvway salam kot so kabr. Nou ariv kot kabr le Profet sallallahu alayhi wa sallam. Meyer fason kouma fer li salam, se kouma Ibn Umar radiyallahu anhuma ti fer li salam. Ki li ti dir, "Assalamu alayka ya Rasulallah, rahmatullahi wa barakatuh." Lape lor twa, o Mesaze d'Allah, e pitie d'Allah e so benediksion lor twa. Kan nou ariv kot Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sa se kabar la, mo'nn ariv pre laba, mo lir sa, "Assalamu alayka ya Rasulallah, rahmatullahi wa barakatuh." Sa se fason ki nou fer salam a le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kot so kabar. Lot, nou fer salam lor Abu Bakr radiyallahu anhu. Hadis otantik dan Bayhaqi, ankor enn fwa par Ibn Umar. Nou fini kot le Profet sallallahu alayhi wa sallam, nou bouz akote, nou vinn kot Abu Bakr. Ki nou dir? "Assalamu alayka ya Aba Bakrin. Assalamu alayka ya Aba Bakrin." Answit, frer e ser an Islam, trouve li an lord. Le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kouma fini nou vinn lor Abu Bakr radiyallahu anhu, kouma fini nou vinn lor Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Ki nou dir? Parey. "Assalamu alayka ya Omar." Ankor enn fwa dan Bayhaqi, se enn hadis ki otantik. Kisannla ki ti pe fer salam lor le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam e Abu Bakr e Omar radiyallahu anhuma koumsa? Kisannla? Ibn Omar radiyallahu anhu. C'est le fils, garçon de Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Se sa Lislam, frer e ser an Islam. Koran e hadis, lor konpreansion, explikasion de bann sahaba ridwanullahi alayhim. Se sa vre Lislam. Nou fer salam mintnan, nou profite dan namaz, dan Masjid Nabawi. Nou anvway salam lor Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lor Abu Bakr e lor Omar. Sa fasil, kler. Answit, ki nou fer? Nou fer salam lor bann ki finn antere dan Kabaristan Baqi'. Kabaristan Baqi'. Si zame nou gagn lokazion al laba, nou fer li. Sinon, frer e ser an Islam, si nou trouve ena boukou dimoun laba, get noumem kan nou ti etidian, nou pa ti pe al laba tro souvan. Parski souvan ti ena enn bann tansion laba. Souvan ti ena enn bann tansion ant lapolis e bann Shia. Ant lapolis e bann Shia. Ena enn bann aksion ki pa bizin fer, sa bann ki dan legarman la, zot vinn laba, zot ti pe fer enn bann dega, enn bann dezord. Alor souvan, souvan ti pe ena enn bann tansion, enn bann lager ti kapav pran plas. Si nou resi rant dan Baqi', li safe, terin lib, lapis lib, nou resi rantre, ok, alhamdulillah. Me selman si nou rant laba, nou trouve ena enn bann ti tansion, bann biz-biz, ki nou fer nou? Nou evit. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou pou lir sa dwa la kan nou vizit Baqi'. Assalamu alaykum ahla dari qawmin mu'minina, fa inna wa iyyakum wa ma tu'aduna ghadan mu'ajjaluna wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Allahumma ighfir li ahli Baqi'il Gharqad. Sa se dwa ki nou lir kan nou al vizit Baqi'. Li trouv dan Madina. Nou fer salam lor bann shahid Uhud. Bann shahid, bann ki'nn et tue, kot sa? Dan lager Uhud. Kisannla konn enn tipe konsernan Uhud? Ki ti arive sa? Ki bann sahaba ti fer pou ki zot ti ramas difikilte dan sa lager la, pou ki 70 ti mor? Ki zot ti fer? Hein? Komie lord di Profet sallallahu alayhi wa sallam zot pa ti ekoute? Kantite? Komie? Enn lord. Enn lord le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ki bann sahaba zot pa ti obeir enn lord, swiv sa bien la, di Profet sallallahu alayhi wa sallam, an retour, sa finn amenn lamor komie bann sahaba? 70 sahaba perdi lavi par dezobeir enn sel lord Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Imazinn nou mintnan, frer e ser an Islam, si mo sa mizilman ki mo pe dezobeir plizier lord ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou par lapermision Allah, eski nou pou enn dimoun ere lor later oubien enn malere? Sa montre nou, tank nou pou obeir seki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn dir nou, nou pou kontign amenn enn bon lavi. Nou pou kontign gagn bann faver de lapar Allah. Nou pou kontign gagn bann fasilite, nou pou viv bien. Me le moman ki bann mizilman zot koumans dezobeir Allah, lerla mem, le moman ki bann mizilman koumans dezobeir seki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, ki arive lerla? Lerla mem nou trouve nou pou gagn pinision. Lerla mem nou trouve nou pou gagn bann imiliasion. Alor, frer e ser an Islam, nou bann mizilman, nou bann mizilman ki pe swiv sunna le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam korekteman, bann lord kan nou Profet sallallahu alayhi wa sallam li finn donn nou, ki nou bizin fer? Nou bizin exekit lord Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kan li finn donn nou. Ki nou fer laba? Nou sinpleman, nou zis lir dwa kabaristan e nou fer dwa pou zot. Dwa, kan nou al vizit bann kabaristan, ena dwa, pena dwa? Kan nou ariv laba mem, kot sa bann sahaba la finn et antere kot Uhud, kan nou ariv laba, kot sa kabaristan la, nou fer dwa ki nou abitie lir Moris mem, kan nou al bann kabaristan. Answit, nou dir, "O Allah, pardonn zot." Nou demann Allah pardon pou sa bann la. Nou fer dwa pou zot. Answit, frer e ser an Islam, nou fer swalat dan Masjid Quba. Swive. Ibn Umar radiyallahu anhuma, li dir, أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يأتي قباء مشيا وراكبا ويصلي ركعتين. Le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti pe vinn Masjid Quba kouma? Apie ou par transpor. Li ti pe fer de rakat a Masjid Quba. Alor, mo'nn al Madina, mo pe profite avek maximum namaz dan Masjid Nabawi, mo'nn al fer salam le profet sallallahu alayhi wa sallam akote Abu Bakr, akote Umar radiyallahu anhuma. Answit, ki nou fer? Nou al vizit Baqi. Si nou'nn gagn rantre, ok, alhamdulillah, nou lir sa dwa la. Si nou pa'nn gagn rantre, pa enn problem. Answit, nou al kot bann shuhada Uhud. Kan nou ariv kot sa kabaristan la, nou fer dwa ki nou lir kan nou al vizit bann kabaristan. Answit, nou fer dwa pou sa bann sahaba ki finn wafat, inn mor laba la. Answit, ki nou fer, frer e ser an Islam, nou al fer de rakat dan Masjid Quba. Li bon omwin enn fwa nou al li apie, lor bann personn ki ena kapasite, ki ena lasante, me bann gran dimoun, zot al li dan transpor, pena okenn problem, ale vini dan loto, oubien 4x4, oubien dan bis, pena okenn problem. Me kanta bann zenn, li bon enn fwa zot fer li marse, answit bann leres fwa zot kapav ale vini dan transpor. Ki so rekonpans, frer e ser an Islam? Se le profet sallallahu alayhi wa sallam, atann, nou amenn de bann foto avan. Sa se Masjid Quba. Samem sa Masjid Quba, enn lide. Sa se enn tipe so alinteryer, so andan. Sa so foto dan lanwit. Enn lide la. Sa se Masjid Quba. Li trouv dan Madina. Li trouv dan Madina. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan Ibn Majah, enn hadith ki otantik, "من تطهر في بيته", selwi ki fer wazou dan so lakaz, laba, kot sa wazou la ki ladan? Lotel. Selwi ki fer wazou dan lotel. "ثم أتى مسجد قباء", answit li al Masjid Quba, "فصلى فيه صلاة", e sa personn la, li fer namaz dan sa masjid la, "كان له كأجر عمرة", li gagn rekonpans enn umrah. Allahu Akbar. Get rekonpans nou fer namaz dan Masjid Quba. Selwi ki fer wazou so lakaz, selwi ki fer wazou so lotel, li al Masjid Quba, li fer de rakat namaz, sa personn la, frer e ser an Islam, le profet sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadith ki otantik, dir nou, li gagn rekonpans enn umrah. Nou redir bien, rekonpans. Eski bizin met ihram kan laba? Kan fini fer namaz, bizin raz latet, ena tawaf pou fer laba? Pena nanye sa, zis fer avek mo thawb, bone, sipa ki linz lor nou, nou fer wazou lotel, nou ale, nou fer de rakat, nou gagn rekonpans enn umrah. Frer e ser an Islam, kouma nou dir, hajj pa toulezour, umrah pa toulezour. Kan nou al Madina, nou profite, nou fer namaz dan Masjid Nabawi. Apre sa, bann ler ki nou lib. Isi, eski li pe dir selwi ki fer namaz obligatwar dan Quba ki gagn rekonpans enn umrah? Non. Ninport kan, matin, swar, mo al fer de rakat namaz laba, mo gagn rekonpans enn umrah. Alor, mo'nn ale dan Madina. Mo kone mo pou fer 8 a 10 zour dan Madina. Ki mo fer? Profite dan shopping, al rode kot bann pli bon marse. Ki nou bizin fer? Pa defann fer de bann shopping, aste tam, thawb, jilbab. Laba nou pou gagn variete, nou profite, nou aste, ok. Me nou pa al pou sa. Nou pa al pou al gete kot gagn pli bolo, sipa tifi pou marye, bizin batana, sipa. Sa non. Ki nou bizin fer, frer e ser an Islam, nou profit maximum dan Masjid Nabawi e osi bien nou profit maximum dan al fer bann namaz kot sa, dan Masjid Quba. Dan Masjid Quba. Se tou. Donk, frer e ser an Islam, avan nou termine, nou dir bien. Nou pran lor Madina. Kan nou al fer ziarat Madina, kifer nou al Madina? Reponn. Leprofet dir, nou pa fer enn sorti, enn vwayaz, exsepte ver trwa plas. Ki sa trwa plas la? Haram, Masjidul Haram kot trouve? Makka. Masjidul Aqsa, Palestinn. Masjidul Nabawi, Madina. Mintnan, dan Madina, Masjid Nabawi, konbien rekonpans enn namaz? 1000. Ki rekonpans fer namaz dan Masjid Quba? Gagn rekonpans enn Umra. Bizin met ihram, raz latet, sipa lot? Non, parski li dir nou rekonpans Umra, non pli rit Umra. Kler? Mintnan, eski gagn drwa, kan mo al Masjid Nabawi, mo al fer salam kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kot so kabar, gagn drwa, pa gagn drwa? Ki nou lir, reponn? Rahmatullahi. Eski nou gagn drwa fer salam Abu Bakr e Umar radiyallahu anhuma? Wi. Ki nou lir? Salam alayka ya. Pou Umar, ki nou dir? Ant sa trwa kabar la, bizin mars par kilomet oubien par met, boukou, ouswa li akote? Li akote. Tre bien. Ki nou aprann ankor konsernan Madina? Nou rant dan Masjid Nabawi. Rawda, ki Leprofet dir lor la? Reponn. Se enn de bann zardin de Jannah. Eski dan Masjid Haram Makka ena Rawda? Sa trouv zis dan Masjid An-Nabawi. Kouma mo pou kone mo'nn ariv dan Rawda? So moket kouler ver. Leres ki kouler? Kouler rouz. Leres kouler? Kouler rouz. Ok. Mintnan, enn revizion avan nou termine, enn 5 minit ankor. Nou pran li, ihram pou bann misie. Konbien pies? Zis de. Zis de. Leres rant ladan la? Anba la osi pa rantre? Non. Enn madam, ki kiksoz bizin dekouver avek li dan leta ihram? So lame e so figir. Si li pe marse, ena bann misie, sa abaya lor so latet la, li anvi resi. Gagn drwa, pa gagn drwa? Atansion, fitna, bann la pou get li, sipa lot. Gagn drwa, pa gagn drwa? Gagn drwa, nou amenn hadis lor la. Ok? Enn madam, nou koz konsernan tir seve. Enn madam, konbien li tire pou li sorti andeor leta ihram? 1 pous. Enn misie, li raze swa korize. Si mo al fer zis enn Umra, meyer ki mo fer, mo raze. Kifer mo raze, mo pa korize? Parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fer dwa pou enn ki raze trwa fwa, enn ki korize. Me selman si mo pe al fer Hajj, mo kone Hajj pre, mo raze, mo korize? Mo korize. Hajj konbien zour? Sis. 13em la, li sunna. Selman nou fer enn zefor, nou reste, parski pa toulezour nou met sa sunna la an pratik. Sa enn. Le 8, kot nou ale? Mina. Le 9, Arafat, swa le landime apre Fajar, avan soley leve, kot nou ale? Mina. Le 10, ki sa ibada ena? Qurbani, Tawaful Ifada, bann Jamarat. Toule trwa oubien zis sa ki gro? Ena dwa kot gro la? Zepol kote? Direksion? Makka. Kote drwat? Mina. Tre bien. Apre ki nou fer ankor? Sa'i. Apre? Raz latet. Sa kan nou fer sa? Le 10. Konbien nwit obligatwar pou res dan Mina? De lanwit. De lanwit. Tre bann frer, avan nou termine, nou dir, premie fwa mwa, frer Zoheb, pou fer program lor prozekter. Kouma mo'nn koumanse mem, mo'nn fer 10 sesion. Kouma koumanse mem, mo'nn fer 10 sesion. Kan mo ti fek koumans fer program lor laptop, mo ti pe gagn enn ti difikilte pou gete lir, gete lir, parski mo ti abitie fer lor papie. Koumsamem, frer e ser an Islam, si pandan kan mo pe fer leson, inn arive mo'nn mal, oubien mo'nn gagn difikilte, mo'nn mal pronons bann ayat Koran e Hadith, se enn erer de mo par, mo demann Allah pardon lor tou bann erer ki mo'nn fer, e se enn rezon ankor, se akoz premie fwa ki mo pe servi seki apel prozekter, vedir mo nouvo a sa mwayin la. Inshallah, tigit tigit, nou pou koumans abitie avek li. E momem, mwa personelman, si mo'nn arive fer bann erer ninport kan dan koze, dan explike, vi mo'nn fer 10 sesion, li boukou, li long sa, si mo'nn arive al mal dir bann kiksoz, alor kouma nou dir, premie mo demann Allah pardon lor la, answit bann frer ek bann ser, si mo'nn arive, on va dire, koz enn move langaz, mo demann zot antan enn frer an Islam, ki zot pardonn mwa lor la. E mo fer dwa avek Allah ki nou benefisie avek seki nou finn ekoute e nou met an pratik, e nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala ki lezour di Qiyama, li met nou dan Jannah al-Firdaus ansam avek le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وجزاكم الله خيرا.